Самбуухан дулаахан гүш, Доржохойн Сэсэг нютагаа бусаажа. Но һананал гү даа тэрэ басагые. Бүтөөн Сэсэг бэлэй гү? Бүтөөн Сэсэгшни һалбаржа, хабсагай Сэсэг болоо мүнөө. Опа, хүбүүд, энэ ямаршье уян боложо байнабши, парк юрского периода, динозавр побег гэжэ бэшэ юм аабза. Энэшни седьмое чудо Оронгойо гээшэ, хабсагай Сэсэг. Манай Оронгын статуя свободы Ленина улицаһаа наашаа гэшхэлжэ ябанал даа. Ээ, бурхан, ямар үндэр юм бэ? Самбуухан энэ басагаар һамга хэхэ байгаа шта. Так-то боломоор лэ даа, случайно только гэшхүүлшэһээ дүүрээ юм гү даа. Энэшни ехэ финансово выгодно һамган. Колотушкагүй һамарта гарахаш, мүр дээрэнь һуугаад, шишкэнүүдые добро суглуулжа ябахаш. Ганса орех дээрэ аялаа ехэ мүнгэ хэшэхээр лэ. Иимэ һамгатай хэнэй жээкэшэл даа Самбуухан. Ээ, халаг, ошоод подкат болохо болоо гү даа. Өө, ёлки, ямар үндэр юм. Сайн байна, хабсагай Сэсэг. Сайн байна, Самбуу. Сэсэг, кинодо ошохомнай гү хоюулаа сугтаа? Сэсэг, байгааш даа. Эй, дуулнаш үгы гү? Эка, ямар гордо басаган байшааш, намайе ошоо тооногүйл. Самбуухан, между прочим, она не гордая. Шэхэ хатуутай, энэ шамайе дуулнагүй гээшэ. Юу хөөрэнэшэт, ямар хайратай юм бэ? Би предложение хэхэ гээл гү? Самбуха, выход всегда есть. Автобус нанимай. Город повезём. Смолина, 67, корпус 2. Мир слуха. После той клиники обязательно она тебя услышит. Тиихэ болоо юм ааб даа, ямар хайратай юм одоо. Сайн байна, врач басаган. Сайн байна, Клава абгай. Сайн байна, Самбуу. Сайн байна. Нэгэ дүлии шэхэ хатуутай басагые асараабди, оруулжа болохо гээшэ гү? Так-то дүлииш бэшэ хаш даа, шэхэн соонь хуу холжо болжо тиишэлхэ надо хаш даа. Хаанаб тэрэ шэхэ хатуутай басагантнай, оруулагты наашань. Сейчас дуудахаб. Сайн байна. Сайн байна, ямар үндэр басаган гээшэб. Хабсагай Сэсэг, между прочим. Стремянка олдохо гээшэ гү? Стремянка байха, байха. Каждому клиенту найдём подход. Лариса Сергеевна, можно вас? Клава абгай, юун гэхэ һананабта намда? В общем, Самбуха всё оплачивает сегодня, заодно мне надо какие-то процедуры пройти. Какие посоветуете? Клава абгай, у нас диагностика слуха бесплатная. Самбухада бесплатно гэжэ бү хэлэгты. Пускай оплачивает, потом мне на карту переведёте. Түрүүн шэхыемнай харая, холито байна гээшэ гү, үгы гү. Самбуу, стремянка баригты даа, унахаа байна гээ. Баряад байнам, баряад байнам. Стандартный шприц тут уже не подойдёт. Вот правильно, серьёзным людям серьёзный подход. Ой, какая красивая клиника, «Мир слуха». Ой, после этих процедур ещё лучше буду слышать я. Даже хурамшые про меня хоп шэрэл будут распространять, буду слышать. Так что амаа хаагаад, хэлээ хабшаад байгты. Лариса Сергеевна, хабсагай Сэсэгтэ шэхэниинь в итоге юун боложо байна гээшэб? Шэхыень хараабди, холитыень гаргаабди, хуу угаагаабди шэхыень, слух проверили. Тиигээд всё-таки слуховой аппарат хэрэгтэй байна гү даа гэжэ харааб. Будущий һамгандаа ямаршье слуховой аппарат абаха аргатай лэ бидэ. Лишь бы намайе дуулаа һэн. Самбуу, мандашни аппарадууд элдэбын янзын бии. На любой кошелёк, на любой вкус, на любой цвет. Тиигээд немецкие, датские, российские, швейцарские, какие хочешь. Энэ швейцарска аппарат абахамни. Зохидхон, шэхэндэнь харагдахашьегүй, аккуратно, гоё. Ну чё, Самбуха, оплачивай. Клавага ямар олон процедура гарашоо гээшэб. Зэ, оронгоорхид, дахин уулзатараа баяртай. Кто у нас купил слуховые аппараты, у нас пожизненное бесплатное обслуживание перенастройки. Поэтому һарын 3-4 болоод ерэжэ гарагты зэ. Аппарадытнай хуу перенастройка юумэ хуу хэхэбди бесплатно. Ой, наконец-то я всё слышу. Ну чё, Самбуха, теперь она слышит, предложение делай. Абгай, Оронгодоо хэхэб. Ой, наконец-то хэрэгээ бүтээгээд Оронгодоо ерээбди даа. Зэ, Самбуха, Сэсэгнай дуулдаг болоо. Делай красиво. Ой, бүхэли харгы музыка шагнажа ерээл бэ нээрээ. Зай, түрэһэн нютагтаа ерээ хадаа, сэсэгни сэсэг, замаймни хэшэг, энэ холисоёомни абаад, минии һамган болыш даа гэжэ шамайгаа пуршуу. Самбуу, ши ехэ һайн хүншил даа. Би шинии һайе хэзээшье мартахагүйб. Но би Монголой баскетболистын һамган боложо байнал би даа. Хүлисөөрэй, Самбуу. Зай, хамаагүйл даа, дүү басаган. Главное, слышать начала. Самбуха ещё себе невесту найдёт, наверное. Зай, баяртай, минии сахюусадни. Баяртай, баяртай. Эх, баяртай, баяртай. Зато Самбуха конкретно буян хэшээл даа. Нютагаархидта надо помогать.